Sitikunenanso mokwiya, sitikunenanso mopsa mtima, koma tikunena kuti tikuchotsa boma ilili, lizipita. Zikomo. Anatinamiza kapena inu mmene amatinamiza muja kunalibeko? Koma ineyo ndinamva akuti fetereza 4000 nkanthu, lero 100 chakuti 1000. Ah, chimanga 70 chakuti 1000 thumba. Zoona zimenezozo? Zoona zimenezo? Kodi inu zikuchitika zikuchitika zolo Satana nayenso wadabwa kuti iya, ine sinapange zimenezo. Olo Satana sangapange zimene zikuchitika papa. Ulamuliro uwu olo Satana akudabwa nawo, ndipo ali ni mantha Satana kuti awatha kundilanda udindo wanga. Satana tu ndi wabwino, anamumvera Mulungu. Mulungu anati, "Usakamuphe Yobu, usakamuphe, ukangondwazika." Ndipo Satana anabwera kundwazika di Yobu, kupasa matenda, koma osamupha. Akanakhala awawo alipo, Yobu chabwepoto tiri kumva zoti Satana anamupha. Awo akanaka ngomenya kumutu kho Yobu gangala. Ngati amamvera Satana kuti osapha, sonawo akungopha. Ukayerekeza kudandaula, ukutibulidwa, ukayerekeza kutero, ukuphedwa. Zoona zimenezo? Iyayi, ndichifaniro kuti tisintha. Awo achoka, ndipo apitawo, sitikunena kuti apitawo kaya, kaya ni munthu wabwino, kaya si wabwino, koma ife tikunena kuti tachosa, tabwezeresa apita omwewo, kuti mwina chimanga chibwerere mmene chinalili, anthu azidya, tizikhala moyo, komose timwalire. Achoka awawo, awawo achoka. Apitawonso asamanene kuti ayi, ndizapanga zakuti, asanene. Ife tikuziwa zimene amapanga kale. Abwerera.